tere tulemast kaasa elama mu järgmisele matkale. Et täna ma matkan siit Juminda poolsaare tipust. Matkan mööda poolsaart allapoole, et seal on üks vaatetorn, kus ma kavatsen täna oma öö veeta. Ja siis järgmine päev ma tulen ringiga tagasi ja siin on ma auto ja siin ma sõidan koju. Tulin praegu sealt Juminda külast läbi ja kõik grillisid liha. Üldse ei tulnud isu peale. Kõht on nii tühi tegelikult. Siin on nii ilustane. Oleks mul telk kaasas, siis ma ei oleks küll siia randa. Aga ma ei võtnud telki kaasada. Nii et peab edasi käima veel. Täna ma jään pimeda peale. Päike loojub mingi 10 meetri pärast, aga mul on veel 5,6 kilometrit vähemalt käia. Päike ongi loojunud, nüüd läheb järjest pimedamaks ainult. Ma kohale jõuan on ilmselt juba kottpime. Et mul on jäänud veel käia 3,9 kilometrit. Kaks kilometrit veel. Praegu on juba niimoodi, et metsas pole mitte midagi näha, taevas on veel suhteliselt valge. Varsti jõuab õnneks. Nii, kaardi järgi oli 250 meetrit veel käia, nii et kohe peaksin olema kohal. Siin lähedal on isegi vets tehtud, väga hea. Ja torn peaks vist olema otse ees, ma arvan. Ma ei näe, praegu on liiga pime, aga näen käin natuke edasi veel. See on mu ööbimiskoht siis. Et seal pool on näha Tallinna tulesid veel, teletorn milgub. Pain vahepeal paksemalt riided selga. Nüüd teen oma magamisaluse lahti. Õhtusöögiks on mul kartuli puderliha pallidega ja siis paar õlut. Nii, siin on mu magamissüsteem ka näha, et all on mul see termaristi marats, mis on siis selle magamiskoti ümbrise sees ja siis tuleb magamiskot. Öömöödu suhteliselt rahulikult ja uni oli täitsa hea. Öösel väga tuuline ei olnudki, hommikul ärkasin üle selle peale, kui kondents vett hakkas näkku tilkuma ning mõned inimesed tulid vaatetorni päikese tõusu vaatama.
kui ma eile tulin sealt kuskil metsa vahel siia, siis täna ma ära lähen mööda seda laudteed pidi. Pirakas kivi alles. Au. Siin on Juminde poolsaare kaart ka. Et eile ma jätsin auto siis siia üle see tippu. Kõndisin siit mööda teed alla. Läksin mere äärest. Jälle tee peale. Kuni siis selle vaatetornini. Ja siis täna liikusin mööda neid lauteid, see majakivini, mis see suur kivi oli. Hetkel ma olen siin suure tee ääres ja nüüd ma hakkan siit vaikselt üles tagasi liikuma. Et mul on jäänud veel siis 11 kilometrit käia. Ja sai ka see maks selleks korraks ühele poole. Aitäh, et kaasa elasite. Olge terved ja kohtumiseni juba järgmisel matkal.